Museum Wajah Sampai Kaputing nang berada di bawah naungan Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan menggelar lomba petilan drama perjuangan. Petilan drama perjuangan ini mengambil sejarah perjuangan revolusi fisik Kalimantan Selatan karena berkaitan dengan rangkaian dari pelaksanaan pameran temporer nang mengenalkan Museum Wasaka. Museum Wajah Sampai Kaputing nang berada di bawah naungan Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan menggelar lomba petilan drama perjuangan. Kegiatan nang dilaksanakan selawas 2 hari mulai tanggal 21 hingga 22 Juni 2024 digelar di halaman Museum Wasaka Kalimantan Selatan, Jalan Kampung Kenanga Ulu, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara. Lomba petilan drama perjuangan nang diikuti 11 grup terdiri dari pelajar, mahasiswa maupun umum nang menghadirkan tiga urang dewan juri ini dibuka Kepala Seksi Cagar Budaya wan Permuseuman Disdikbud Kalimantan Selatan, Ari Rizvansyah, mewakili Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammadun, malam Sabtu 21 Juni 2024. Kepala Seksi Cagar Budaya wan Permuseuman Disdikbud Kalimantan Selatan, Ari Rizvansyah, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan, petilan drama perjuangan ini mengambil sejarah perjuangan revolusi fisik Kalimantan Selatan. Ari Rizvansyah menyatakan diambilnya tema perjuangan ini karena berkaitan dengan rangkaian dari pelaksanaan pameran temporer nang mengenalkan Museum Wasaka. Pak, kenapa temanya diambil itu, Pak, perjuangan itu, Pak? Karena kita berkaitan dengan rangkaian kegiatan pameran temporer, yaitu kita mengenalkan museum kita Wasaka, di mana Museum Wasaka adalah museum khusus mengenalkan tentang revolusi fisik Kalimantan Selatan. Tujuan dari lomba ini, Pak Ari? Tujuan dari lomba ini kita mengenalkan tentang revolusi fisik Kalimantan, khususnya tentang sejarah perjuangan revolusi fisik Kalimantan Selatan. Oke, nanti dari lomba ini apakah yang diharapkan sendiri? Kita harapkan dari lomba ini pertama promosi tentang museum kita, Museum Wasaka, maupun museum-museum yang mengikuti pameran temporer ini. Oke, pemenangnya apa aja, Pak, dapatnya? Pemenangnya kita ada juara satu, dua, tiga, dan juara dari masing-masing penilaian, baik itu naskah, artis, maupun musik, dan lain-lain. Mendapatkan apa aja, Pak? Mendapatkan trofi dan piagam maupun uang pembinaan. Totalnya? Total sebesar 30 juta. Salah seorang dewan juri, Muhammad Sahril M. Nur, memadahakan penilaian pada petilan drama kali ini meliputi artistik, unsur teater mulai pemeranan hingga kostum. Selain itu, penilaian dari segi sejarah serta jurnalistiknya atau cara memberikan informasi kepada warga terkait dengan perjuangan di Kalimantan Selatan ini. Ada tiga, sejarah, sisi jurnalistiknya, kemudian sisi teater. Demikian. Realis kah sebetulnya itu, anu, harus realis kah teater? Kayaknya mau tidak mau harus realis karena yang diangkat adalah fakta ya, fakta sejarah yang terjadi. Kalau kita angkat dengan kostum yang jenis-jenis yang ya, surrealis atau juga simbolik, agak mungkin akan membuat kendala bagi penikmat. Karena di sini kan dari sisi informasi kan harus disampaikan kepada masyarakat luas. Bisa mereka ngerti bahwa, oh, ini terjadi tahun sekian, sekian. Dan, oh, tahun sekian itu bagaimana kejadiannya, mereka ngerti. Kapan terjadi, hari apa, tanggal berapa. Tapi kira-kira dalam tempo 15 menit itu kan bisa tercipta sebuah petilan. Ya, itu ya tantangan ya buat mereka, Bang. Bagaimana mereka ya mengangkat bagian ya tadi itu sudah di awal sudah dikatakan bahwa memang ini adalah bentuk petilan. Jadi ambil bagian kecil saja dari peristiwa yang terjadi yang menarik dan sangat-sangat mungkin berciri khas lah kira-kira. Ya, gitu yang terjadi. Jadi dengan waktu yang sekian mereka akan mampu mengangkat bagian kecil itu sehingga betul-betul bisa divisualkan. Kalau sebelumnya cuma bisa dibaca dari sejarah kan, oh ini, nah sekarang di teman-teman teater akan memvisualkan. Nah, tentu saja dengan arti yang bentuk realis karena harus memberi informasi kepada masyarakat. Oh ya, umum ya, yang ya rata-rata yang ada yang ngerti teater ya tidak kan. Nah, akhirnya kita ambil yang biasa. Peserta nang akan tampil di gelaran lomba drama petilan perjuangan ini, di antaranya Sanggar Seni Demokrat FISIP ULM, Kelompok Studi Seni Sanggar Budaya Kalimantan Selatan, Teater Balai Kencana SMA 4, Garis Teater, IB Production.